Hi, everybody. It's time for you on the Kimoti. 岩とキモティの時間が参りました。Today, it's very big theme. 今日はとても大きいテーマを扱いたいと思っています。AI build a program coding. AI がプログラムを作ったりするってことができるようになってきました。Recently, for example, Microsoft Visual Studio Code and Cursor and Windsurf, they all could generate AI code, programming code by your natural language. 普通のあなたの自然の言語からプログラムコードを生成できるということができるようになってきました。And today you are already survey and have a presentation materials today, and she could get us big information. Okay, are you ready? Yes, Kimoto-san. Okay, let's begin. Okay, so very good morning, everyone. Very good morning and welcome back to our Yuva and Kimoto's weekly Sunday live session where we discuss the latest AI tech tools. 皆さんおはようございます。毎週日曜日のユバとキモティのライブセッションへようこそ。今日も最新の AI 技術ツールについてお話しします。Well, today we are going to talk about something really exciting. Yes, as Kimoto-san mentioned, it is a big theme that's changing how we build software. And now, for the first time, there is an AI code editor that actually can write code for your projects by creating files and building software for you. So if you have ever coded and you know it can be super stressful with tricky bugs, unknown errors, and not knowing where to define or how to fix them, isn't it? So maybe you have a great idea to build something, but you need a guide and a helper. But what if you had a super smart assistant that could help with all of that? So you could focus on the fun parts like playing games or even scrolling SNS. So that's exactly what Windsurf AI is designed to do. It's not just another code editor. It's an intelligent partner for developers. 今日はソフトウェア開発の世界を大きく変えようとしている。とっても面白くて画期的な AI ツールについてご紹介します。初めてのことなんですが、なんとAI がコードを書いてくれるエディターが登場しました。ファイルを作成してあなたの代わりにプロジェクト全体を組み立ててくれるんです。もしプログラミングをしたことがある方ならわかると思いますが、コードを書くのってバグやエラー、知らない問題がいっぱいですごくストレスになりますよね。システムを作りたいアイデアはあるけど、どう進めたらいいかわからない。そんな時、ガイドやサポーターがいたら心強いと思いませんか？そんな悩みを丸ごと助けてくれるのが Windsurf AI です。これはただのコードエディターではありません。開発者のパートナーとして一緒にコードを書く賢い AI ツールなんです。So today we will break down a live demo to show exactly what it can do and what are Cascade AI terminal and a write mode. So all available in the free version. Now, 今日お話しする内容は Windsurf AI で実際にアプリを作るライブでも Cascade
AI ターミナル、ライドモードって何？しかも、これ全部無料で使えるんです。Okay, so Windsurf AI. Okay, Windsurf AI, as I have explained, as I have mentioned, so it is a smart code editor powered by AI. So you actually can download it to your computer. It works on Windows, Mac OS, or Linux. So and it runs locally for the best performance. It builds on top of VS Code. So if you have used that before, this will feel very familiar. And it is not just another code editor. It is actually create files, understands your code, and write codes for you. Okay, Windsurf AI は AI で動くとても賢いコードエディターです。このアプリはあなたのパソコンに導入して使えます。Windows、Mac OS、Linux どのパソコンでも使えるのが特徴です。そしてこの Windsurf が人気の VS コード、Visual Studio コードを元に使われているので、もう使ったことがある方にはとても使いやすいと思います。つまり、今までの Just Editor とは違って、Windsurf AI はあなたのコードを深く理解して、自分でファイルを作り、プロジェクトを進めてくれる AI のパートナーなんです。Okay, so first, let's dive into this demonstration. Well, so first we have to download Windsurf from windsurf.com. So just install it, just like you would install the Visual Studio Code. さあ実際にWindsurf AI の使い方はご案内します。まず最初にwindsurf.com から Windsurf をダウンロードしてください。インストールは大抵のアプリやVS コードと同じように簡単にできます。So here is the application. This is the interface. これがアプリのメニューインターフェースです。So I'm actually using this for, I'm actually using the free version, but if you upgrade, you will get more features than what I am showing today. Okay? 私は今、無料バージョンを使っています。でも、有料バージョンにアップグレードすれば、ここでは使えない機能ももっと使えるようになります。と思います。So let's check out what we can actually explore with this free version. Okay, Windsurf actually can generate the project structure, back-end routes, and the front-end UI, and more, all from a simple prompt. さあ、今日はこの無料バージョンでできることを3つぐらい試していきましょう。基本的に Windsurf はプロジェクトの構造、フォルダやファイルを自動で作成して、バックエンドのルート、API やフロントエンドの UI などを作ってくれます。But before you begin, okay, so I have several suggestions here, and my suggestions are we should have a structure or plan in our mind for what we are going to build, because that way it's easier to control the process and understand what the tool, the Windsurf, is doing. And what I would suggest is decide your programming language, for example, React or Node.js, anything, or your database, MongoDB or PostgreSQL, and the back-end or front-end frameworks like CSS, Tailwind, and just be clear on your idea. でも始める前にちょっと
大事なポイントがあります。私からのおすすめは、自分の作りたいアプリの構造を事前に考えておきましょう。例えば、何の言語を使う？例えば、React とか Node.js とか、データベースは使うの MongoDB とか PostgreSQL。そしてデザインは CSS や Tailwind。それを決めてから始めると、Windsurf が何をするかもよくわかるし、もし詰まってもどこが問題か見つけやすいです。Okay, so here could you see this Cascade? We have this option, Cascade, on your right hand side. So this is the AI engine like ChatGPT or Copilot, but inside your coding environment. So this is where we interact with the Cascade. So this actually helps you build features fast, and you actually give it a goal and it thinks several steps ahead to help you. そしてここWindsurf の AI の中にいる AI の名前は Cascade と言います。これはチャット GPT や Copilot みたいな役割をしてくれます。Okay, so let's begin. I would like to start this with open a folder. So I'm going to open a folder to begin this. I have already created a folder before. Because creating a folder first helps actually Cascade knows where to create the files and we can keep track of them easily. So my file name, it is the testing test. I'm selecting it now. はい。まずはフォルダを開きましょう。フォルダを開くことで、Windsurf にどこにファイルを作ればいいかを伝えることができます。私はすでにフォルダを作ってあります。テスティングテストフォルダという名前のフォルダです。これを今選択します。Okay, so I have this folder here. And we have to accept this. Okay, here we have two modes. One is write, another one is chat. So write, it is actually for giving a clear prompt and letting it build your project. So you can just copy and paste your prompt and it will start to work on it. But this chat mode, we have another mode. This one actually for help, questions or asking for suggestions. そこでライトモードとチャットモードの2つがあります。ライトモードは明瞭なプロンプト、指示を上げると、Windsurf が自動で作成してくれるモードです。もう一つはチャットモード。チャットモードは相談したいとき、疑問やコメントを知りたいときに使います。So today, I will go with this write mode today. 私は今日はその write モードを使います。And my prompt, here is my prompt. Okay, I'm going to request the Cascade to create a next.js React using React language, a web application for a kids
daily routine tracker. So it actually needs a main page showing the current date, child's name, and customizable morning, afternoon, and night routines with checkboxes. So all this routine progress and the child's name should persist in using the browser local storage. And I actually requested to have a separate page to display a history of completed routines. Okay, so I specifically created this for my son. Okay, so now I'm going to paste it and run it, and you will see this. Okay, so I'm going to run this now. はい、これを、このプロンプトを入力して Go を押すと、これで、はい、Windsurf はファイルを作り始めます。Okay, so you will see it starts creating the necessary files. And you actually will get a message asking to accept or reject a command. Could you see this here? We have this option, accept the changes. So that's actually Windsurf asking for permission to run something in the terminal. Okay, so I'm going to accept this now. We have to accept this. そこで accept かreject という命令が出ます。これはコンピュータの中でコマンドを実行していいですかという意味です。私はそれを accept します。So it is working on my project. Okay, before we go with the result, here, this part, could you see this bottom panel? Actually, this is where we could see the terminal and any issues are there. But usually there is a cascade panel at the bottom here. We should have one more option, but I'm not sure whether it is because I'm in the free version or with this specific project it didn't show up. So it might be project dependent, I guess. 下のパネルを開けようと思えば、ターミナルやエラーも確認できます。通常は、カスケードの実行状況も表示されますが、今は無料バージョンとこのプロジェクトの組み換えによって表示されない時もありますと思います。So now, here, this part, it is actually, it tells me I need node.js installed. So if I continue,
working, Windsurf will try to figure out what's missing and explain the next steps. Okay, so I'm going to run this by myself because in my case it could not run this when after I type continue. Okay, I have typed continue here actually. Okay, so it couldn't install automatically due to the Microsoft policies. So you could see it has added because of the policy issue, so it couldn't install. But I installed it manually, and after that I can view the build application. And この後Cascade は Node.js が必要ですと出てきました。自動でインストールできるときもありますが、私の場合はマイクロソフトの制限でできなかったので、自分でインストールしました。その後、アプリを検証できるようになりました。Okay, so here is the result. Once I have accepted and installed this. Okay, could you see this result here? The application will be available at this local host. So I can just copy this link. And here it is. So here is my daily routine checker with checkboxes from morning to night. And I could fill it in and save today's routine, simple and just and functional. これが私の作ったデイリールーティンチェックです。朝から夜までのチェックボックス付き。毎日のルーティンも保全できて非常に簡単な機関性アプリです。So we could view all the activities, and this is the history. So I could actually save the today's routines. I would like to recheck again this. To view all and the history. And then let me try to save. Okay, so it's saved. Okay, so what I actually have learned from this. Okay, what I have learned from this, the tool, this Windsurf isn't perfect yet, but it took several attempts to get the result I wanted. So, what I learned, we need a clear structure. Know what you are trying to build and guide Cascade step by step. So my suggestions are, we always have to save our files. And if the file if it is unsaved, Cascade won't edit it. And after making the changes, it may auto-modify files, but if you reject, it will erase the changes. So we have to check it carefully. And if starting a new project, we have to open a new chart to avoid confusion or overwriting. And most importantly, we shouldn't rely 100% on this AI. Sometimes we will need to write small parts manually to keep it on track. And we have to pay attention to what it's doing step by step. Because if something looks off early, fix it before it becomes a bigger issue. Windsurf を実際に使ってみてて、完全なツールというよりはまだ開発中の部分もありました。何回か試してやっとしっかり動く形に
なりました。だから、ちょっとの構成と知識、それから参考となるストラテジーが必要だと思いました。一つ目は、ファイルは必ずセーブしてから使ってください。使います。カスケードは、アンセーフドファイルのファイルには変更を加えてくれません。だから、変更してもらいたいときは、ファイルを一度セーブしてからお願いしましょう。2番目は、変更や追加を求めると、時々 Windsurf や自動でコードを書いてくれます。でも、その後に Reject を押すと、Reject ボタンを押すと、それまでの変化はすべて消えるので、変更を確認してから受け取れば安心です。3番目は、全然違うものを作りたくても、同じチャットで続けてしまうと過去のコンテクストと合着して、変なところを書いてしまうことがありましたから、新しいプロジェクトの時は、新しいチャットを開くのが安全です。4番目は、すべてを AI に頼ると、時々コードの経路が乱れて、わけがわからなくなることもあります。時には自分で一部のコードを書いて、Windsurf にここから続けてと言った方がうまくいきます。5番目は最後には AI が実行していることにちょっとでも不安を感じたときは、すぐに手をとても確認するのが大切です。長く続けて失敗すると、戻り筋が混乱して大変になることもあります。Okay, so here there are several features. I would like to show you that as well. Okay, here. So could you see this one? We have this one slash. This slash actually to trigger commands like fix slash fix or slash test. This one here, this. And then we have alias. This one, alias. So this option actually to tag a file or section for targeted help. And you can even upload a sketch. And Windsurf, the Cascade, will try to turn it into code. それでは、Windsurf の他の機能も見ていきましょう。そこでSWE あります。Yes。それはイコンをクリックすると、使っている AI モデルを交換することができます。Well, here there is another option. When we click it here SWE, here we could select the AI models. あとはスラッシュオプションがあります。スラッシュはそれを使うと、スラッシュフィックスやスラッシュテストなどのコマンドを実行できるトリガーになります。あとは、アットマークを使うと、これを使うと、特定のファイルや拡張を指定して、そこに対する質問や指示を送ることができます。そして、もう一つオプションはイメージがあります。スケッチやワイヤーフレームの画像をアップロードすれば、Windsurf がそれを見てコードに変換してくれる機能もあります。Okay, and the good news about this Windsurf AI has a solid free plan and you don't need a credit card for it. This part.
And there are also pro and team plans, but you can do a lot on the free tier. So choose based on what you need and what's affordable for you. さあ、次はみんなが気になる料金についてです。Windsurf AI はすごく強い無料プランがあります。そして、クレジットカードもいらないので、安心して始められます。もし、もっと使いたいときは、プロプランや Teams プランもあります。必要に応じて自己の要求にぴったりなプランを選べることができます。はじめは無料プランで十分楽しめると思います。Okay, so and how it actually differs. How this different from GitHub Copilot. Okay, Windsurf actually understands your whole code base and not just the file you are in. So it actually can plan, write, explain, and fix across the multiple files. It's like having a personal AI teammate that never gets tired. GitHub Copilot とは何が違うの？これはよく聞かける質問です。Windsurf AI は Copilot と違って、今書こうとしているファイルだけじゃなく、プロジェクト全体のコードを理解してくれるんです。そして、計画を立て、コードを作成し、理由を説明し、問題があれば直すといったことまでできるのが特徴です。まるで自分だけの AI コーダー。彼は作れずに24時間あなたのために働く AI のティームメンバーみたいな存在です。秋元さん、ここまで大丈夫ですか？ Okay, no problem. Okay, so you actually can start building right away with this Windsurf's free plan. Just download it at this website, windsurf.com. And whether you are building a full stack application or just trying out ideas, Windsurf actually makes it faster, smarter, and more fun. So happy coding. 今日は長い時間聞いていただきありがとうございました。もしかして AI でアップを作ってみたい、わかりやすい方法でプログラミングを学びたい、自分のアイデアを形にしたいと思ったら、Windsurf AI を使って今すぐ始めてみてください。これはWindsurf は無料で使えます。このウェブサイトからダウンロードできます。あなたが作りたいものを AI がサポートしてくれます。毎日のコーディングがもっと簡単に楽しくなりましょう。それでは皆さん、Happy Coding! Okay, thank you. はい。Yuba, I have a question to you. Yes, Kimoto-san, please. Windsurf could edit the source code for refactoring. As you know, agile programming paradigm, refactoring technology is very useful. So this Windsurf AI could translate the source code from complex to easy. Is Yes. it possible? Yes. Because we have that chat mode and a write mode, so we even could get some ideas and suggestions using Windsurf. じゃあ多分リファクタリングできるんだね。Yes. Okay. Possible. And second, Windsurf could generate user documents. Yes. Is it possible? User documents.
例えば、User's manual. How to users use manual. this? How to use this? That is, I'm not sure, Kimoto-san. For now, Mm, I think it only can create the files mm, for our coding, mm. not the manuals. Okay. And next, Windsurf could generate a test specification and do a test. Is it possible? Testing. Yes, testing is Testing. possible. Yes, testing. After building a program, you will usually make test items. Yes, testing. But for now, okay, to be honest, I didn't check that feature inside this Kimoto-san. Mm, mm, What I can say in this Windsurf, we actually could run and ask this Windsurf for the help to fix the bugs. mm, But for the testing purpose, I'm not sure, Kimoto-san. mm. And next, you were mentioned as if you upload the wireframe chart to Yes. Windsurf, Mhm. and Windsurf could generate the source code from that uh, flowchart wireframe. Yes. And Windsurf could generate a wireframe from the source code. Is it possible? ソースコードからワイヤーフレームを作れますか？ No, Kimoto-san. Maybe it can create and shows inside that web page. うん。 Yes, that might be possible, うん。 but not an image. Okay. Last question. Windsurf could generate for example, website. Mhm. Flowchart, the Windsurf could generate a flowchart or a sitemap. Is it possible? Flowchart or sitemap. Uh, So, Based give a- on the codings, it could develop. Such programming schema, and then the display, the result, it could display as the flowchart, but not as an image, because it needs to write coding for everything. And next month, please survey these issues and have a presentation next month. Thank you. うん。 I will do that, Kimo. でこれらがどれだけできるかによって、我々のソフトウェアの開発のパラダイムが変わるんですよ。For example, in the United States, Indeed said promotion of the hiring promotion of the Indeed for IT engineers is now decreasing. Indeed では IT エンジニアの求人が少しずつ減っている。Maybe this kind of new paradigm of the programming reduce software IT engineers. Yes, that's true, Kimoto-san. So, how to do it for us? But it is not perfect yet. It still needs an engineer. Yes. And this is very important issue for example, you are the baby. Yes. Okay, and next month, please survey these issues and have a presentation. Okay. Okay. I will try my best, Kimoto-san. Okay. Thank you for today's presentation. Okay, And, thank you for joining. Hi. Everyone, thank you for your joining. See you Yes, next thank week. you for joining today's session and see you next Sunday. 本日のセッションにご参加いただいてありがとうございました。また来週の日曜日にお会いしましょう。Bye.